Okay, 안녕하세요. 3 boys, which is JM. This one is JM, Juvan, and Junel. So, kabalo mong tulong, anong ipatawag ta mo? Kabawa. Wow. Voucher. What's funny man, GM? Nong sir kaya dayo. Dede. Nagganiharan ta, nag-play good sa camera. Oh, first nga, kuan, mangutana ko dritso ha, dritsohon lang ni, dritsohan na ita. Kaya morag, kuan, pila ka warning video na ka na nakatake. Kaduha na. How about you? First. How about you? Yan, samantani. Ha? First nga, kanang kuan. Reason. GM. Reason ni mo, first ni mong absent. Kapag gayong lawas. Eskwela. Naglaing lawas niya, karon nananghid naglaing lawas pag human sa klase naligo. Ato gawas. Ikaw. Ako maligo to jet. Luto ra mo ko. Ala, kinsa dito naligo pagka human. Mo man na. Asa mo maligo jet? Pag gilain mo lawas, naligo ka pag after kaniya ka naayo na ka. Next nga kanang kuan, ikaduhang absent. Bay mikikin jet. Lahi to, excuse ka gahapon. Di nagkap ko sa dungan kikin as. Ang kadawa na ko. Anya, wala na nanghid. First is Nana to kikin ni nangit na ka chandi kin yan sa. Oh. Ningot ah. First, nanangid ka nga gihilantan. Nganong giabsinan ka. Naligo ka after. Dito pagi ka sa gawas, dito pag pagaskitan. Mo pagi pag adto nako kay apong apason silang Jindy, nakitaan. Presko kay dudong eh. And ikaduha is wala na nanghid. Bisan pa imong kauban moingon na nanghid siya, ikaw mismo mo tubang dali. And how about Juvan? First. Apin ako gabi ang klase. Second na to. First na mong absent. Internet. Kamit mo na Junel. Oh, nag-internet. Nagklase ba? Then second is Kay katong ginang ko asli no. Nang balik ko no Lunes din. kabalo mo nga kanang natay tapal gid sa Saturday. Namang gitay tapal ato. And so dili gid mga valid reason na. Bisan na inyong classmate maingon. Inyo yung ikuan gyud. Inyo yung ipangutanan ako. And how about Junel? Murag happy ginis Junel ro na nakuanan man. Si Junel kay first absent. Dili ka. Internet. Lahi mo to. Internet poro. Pwede ito absent itong kung nana ko ka 22 mo ulit siya. Pa. Excuse ka. Puro absent to, ni mo ka absent kay puro to ka sa internetan. Ayaw mo pagpakabuang sa internetan no eh. Dapat kabalo mo sa inyong responsibility. Bisan vacation ninyo sa inyong normal school, na mo itagsa ka oras diri sa study room. Para dili mo makalimot kung unsa inyo hang gi-studyhan sa study room. Na siguro ituko dihas taas siguro kay nagsige maghangad ni sila man. Akong gibidyuhan. No. Is there's a lizard out there? Where? Happy ka muna pa yung akong gibidyohan nga happy kayo. Sige, smile. So, once and for all, ayan na ninyo usbangan. Sige, mag-absent without valid reason. Ako masabot gid ko. Kato, okay na ginang to ka GM. Galain niyang lawas. Okay kayo.
Dito ra nakuan nga pag kita nako agoy. 1 hour gani noon pagkahuman pag yun sa klase na. Apresko kay Dudong oy nya nagduwa-duwa na siya gukod-gukod ako. Sig kulit-kulit oh. Ako ko na mayon ko galain ako lawas di ko mo klase ninyo nya na ako dito nagsige pug kog kuan dito kanang sige kog singal dira sa muar unsay akong buhaton makitan ko ninyo wala naglain ako lawas unsay inyo istorya. Ay liar day si Teacher Angie. Oh, unsa po'y akong mahuna-huna ato nga nananghid mo ginana niya wala pud mo nagtanarong. Usbon pag absent. Okay. This video is second warning na ni. Nag-warning na ko ana may absent pero giusban pag yun. O di napunta taros nag-video ta. Usbon? Dili. Wala, usba lang ninyo para makuhaan og buluyagon si Teacher Angie. Ganahan mo. Ganahan mo, kay ganahan sad ko. See? Okay. 3 lato-lato. Seriously, absent kid. Sige, pag yun absent mo. Ma-absent pa di na. Sure. Pakabuang gito sa internet. Ikaw eh. Kana inyong gi-internet no, tagpila inyong makuan sa internet. Magasto dito sa internetan. Kan. Ay, wala. Before, tagpila inyong magasto dito sa internetan. 15 pila ka oras. Nya sa usa ka adlaw kapila mo mag-internet. Imo kausa, Gis. Imo kaduha tag 15, 30. Hala kanang 30 a day nimo imo pa nang gitigom na kay pang school supply next kuan school year. Help po mo sa inyong parents ug kanang save og money sige nang tagbalik-balik ani mura nagsirang plaka si Teacher Angie si Teacher Ella ani. Mangbitay na lang gini among baba ani kiniwan de tubuan na lang pumigwiter ani simba ko lang. Kung save mo og money, save gyud mo og money. Nagsayang-sayang lang mo og money dito sa internetan. Okay? Kasabot. But, Okay. Kamsahamnida boys. Sa amin na. Okay, bye-bye. Bye-bye. 안녕하세요, Samsam. Okay, so you're my temporary student, right? Sa L1. Okay. So you've entered last April 12 and now it's April 30 already. So it's been how many days naman since you've started practicing multiplication? It's been 19 days, right? And now, nagdaol ka ni Teacher Junyen saying that you've already mastered or memorized the multiplication and ready to be tested. So karon i-test ka. If makapasar ka nako, i-test ka ni Teacher Vivian. If mahagbong ka ni Teacher Vivian, you'll practice more. But if makapasar ka ni Teacher Vivian, you'll become my permanent student sa L1. What's your name again, kuya? Age? Edad? Edad? 8? Grade? Grade 2. Okay, so ready? Dili magkulba-kulba ha. Kusga ang tingog. 8-4. 32. 3-6. 18. 5-9. 45. 8-6. 48. 3-7. 51. 9-4. 36. 7-9. 63. 2-8. 18. O 16. 6-7. 42. 9-8. 22. 5-7. 35. 4-3. 12. 12. Okay, congratulations kuya. So, nakapasar ka ni Teacher Junyen. Karon, i-test ka ni Teacher Vivian ha. Maybe inig ka na free time si Teacher Vivian. So, make sure nga, imong performance karon
Mao po di mo performance si Teacher Vivian. Dili kay salig mo naka memorize ka sa multiplication, mag-stop na ka og tuon, magsige gihapon tuon hantod ma-master na nimo, okay? Dapat makapasar ka ni Teacher Vivian para ma-permanent student ka. Sabot ula. Sabot. Congrats kuya. Bye-bye.